Sistema biométriku identifika eleitór 25 mak iha dupla eleitorál. Iha fulan Jullu liubá, STAE Munisípiu Dili aplika ona sistema eleitorál biométriku hodi muda sistema eleitorál anteriór, ho objetivu atu ajuda STAE hodi identifika sidadaun ne'ebé iha eleitorál rua ba leten. Daudaun ne'e eleitór porsentu 10 liu mak renova ona kartaun eleitorál ba sistema biométriku, no husi porsentu ne'e, sistema biométriku identifika eleitór 25 mak iha dupla eleitorál. Tuir planu iha tinan ne'e mós, STAE Nasionál sei implementa sistema biométriku ne'e iha munisípiu hotu. Diretora Nasionál STAE hateten STAE iha ona planu atu sosializa sistema biométriku ba postu no suku sira, nune'e ema idozu no defisiénsia sira mós bele renova ba sistema biométriku. Tinan ida-ne'e atu halo sosializasaun to'o iha ita-nia postu sira-ne'e, atu nune'e ita-nia públiku sira bele iha ona informasaun kona-ba iha atualizasaun ba kartaun eleitorál biométriku. I ida mós hakarak hatete katak la signifika kartaun eleitorál ida muda ona atualiza biométriku ida atuál ne'e la utiliza, la, nia utiliza nafatin. Tanba seidauk iha lei ida dehan kaduka tiha kartaun eleitorál ida atuál la. Maibé STAE renova ka inova ba iha biométriku até konklui hotu númeru ne'ebé maka agora daudaun ha'u dehan katak seidauk atualiza. I sira barak bá ona iha munisípiu sira atu halo atualizasaun sira-nia kartaun, maibé ita hatene katak ita mós haree ba ita-nia forsa de traballu, ita-nia ema sira iha munisípiu, entaun ita iha munisípiu sira, sira halo limitasaun. Loron ida sira atende 100, 200, eleitór bá nafatin. Karik ita-boot sira bele bá haree munisípiu lor-loron eleitór sempre halo formatura ne'ebé naruk iha ne'ebá, atu iha interese tebetebes atu atualiza sira-nia cartão do eleitor. Antes ne'e, sistema biométriku implementa de'it iha munisípiu Dili, no atende de'it ema hirak ne'ebé ho pedidu ho trajetu eleitores 20,000 de'it, maibé daudaun ne'e liu ona trajetu ne'e. Hahú husi fulan Jullu tinan 2024 to'o fulan Fevereiru tinan ne'e, husi eleitores ne'ebé rejistu hamutuk 900,000 resin, no entre eleitór hirak ne'e 100,000 resin mak atualiza ona ba sistema biométriku. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.